ia le tua o le a tatou amata i le talo maafetaitele lava Iesu Keriso faamanuina lou suafa paia e faavavau lou alofa i lou agalei ma lou faamaoni iā te i matou ona o lenei aso fou e foaʻi iā te i matou faaupoopoina le aso o le matou ola faafetai le soifua i le ola ma le malosi a le tino faafetai lau faamalōloga faafetai au faamuiaga tamā lenei tulā tapena i foʻi lau auauna o talii nei tagata faatauvaa ia ua le matou pukalame faauau o le auaunaga a lenei misiona paia soani mai le matou vaivai sosoani mai i le faasoaina lou upu i lenei taeao ia agalelei ia matou maua se upu ma se faalumaga le faaleagaga mai lau fio faamarosia i pea lo matou savaliga iā te oe ma le matou auaunaga o loo iai agalelei se o matou atunuu Samoa i latou uma lava o loo mafuta mai maua lenei faasoa soasoani lou mana ma lou agaga paia amata e oe lunei pukalame se o lona faauina faamanuia mai iā te i matou uma faamagalo i matou matou semo matou faaletu i ia oe tamā e faavavau amene praise the Lord viia le tua o te fiafia e faatalofa atu iā te oe Samoa i lenei tulā o le aso ia talofa lava ia ou paia Samoa ia mai lava i malaitele se paia ia filiputu o te taofi ia o le a taaloloia ai aveia le faatauvaa e matuai se faatulima ia i tamāniʻi failauga tatou tuaā laua o silasila ia o aumea mamae le paaga masani o lenei misiona ia ae tuai e le tuu i le aufaigaluega totofi a le atua o e o loo taualagaina le feʻau a le malo le atua i so o se tafani lalolagi talofa lava o le tauauauna lenei Johnson Johnson le Ropati ia o le afapena onau sosoani iā te oe era i pokalame o le LAOAI o le tupu pe ona iai ia i waia staitasi o le tatou tusi faitau o le amauai se faasoa ma se faamalosi mo tatou ia o loo i lenei mia lona taʻapuelua mia a lona ma taʻapuelua i le waiaso tuanai atu nei sa faapena ona na faasoa e foʻi ma le auauna le atua i le mataʻumuamua o le tusi leo nei mia maoʻina faafeloaʻi ai tatou i le nei fui tagata le auauna lenei e ngoi ane mia o le mia o loo faapena ona avea ma tagata o taua ma o loo i le mālō lea o i papalia i le puleaga 𝚘𝚑𝚑𝚘𝚑 o loo ia galue o le tautuaina i tono o le maota o le tupu ae ina ua alogo tala le tautuaina i ane mia ua faaleaogaina ma faamatia pa o Ierusalema o ina le nofo lelei ai le tama ae sa faapena ona faanono manua i loa lenei tama i luma o le atua ona o le tigalofa i le tulaga ua tulaʻi mai i totonu Ierusalema o le laumua o le faasinomaga le o lenei tama ma i foi na tatou vavaai ai le olaga o lenei tagata o ia o se tagata e mafuta i le atua o ia o se tama e
e ana mamatau le tua. O ia fo tangata talo. A wana whaanoa noa o ia se tele. Na tangi, ta talo ma ana pongi atu i le tua. Ono lona mana onga. E toi fo i Yerusalema. E toi ati ai. O toi whaalelia. Pau Yerusalema u whapena ona whaamatia ma whaaleanga inga. Rono winga launa e mia o ia o le tangata talo. He is a prayer warrior. O le tangata e fia e mafuta i le tua le talo. Au ilam ta upule lua. U whautui nei whaaso whapea. Ua lo whaina ne mia. Ua lo whaina ne mia. Ilam ta upu muambua na tangi ne mia lumo le tua mana onga. Ia lo whaina o ia ele tupu o ia au na matautua ia. O na wanau ne mia. Ito e fo ia ele vaidea pena ta ua ele. Whaasoa ua tuana etu nei. E lele tuluai ma au vai. Ma au whaana mnaunga lea le au na. Se ito e fo ia ele vaitili. O na wa iai le me mana o mia na whai. Wa mana o mia le fisosoana. Ai sauron ta upe lua, ala ata tua vai e loa. Pe wha pe i. Po whiana tua iai. Talu talonga ma talu sanga. Ale nei au au none mia. Lea sa tatu matawina ile mata kumambua. Vieleli. Ole. Panga mambua la faswa. E le ifa apea na avea le whaanonoa, malinono manua ni mia i lumo le tua ono le tala whaanonoa wa tula i mai. Ia Yerusalema. Ma mea na tau fia i o ia mai lana ngaruenga. Ia lele. Na whaatino lava tofi ma tiute, ma le au au nanga ni mia. E pe ona iai malo Persia. Na whaila wala na ngaruenga o tautu waina. Whaatino ma whao wau, ana tofi masani. Ai i le aso, e pena i mta apule lua. E eise mea na tupu. E watu na mie whaatino na whaiva mo na tiute pe ona masani ai. Ai na mata wina e le tupu. Ia se swinga i le o onone mia. Whai mai le fisila le tupu ia ne mia. Se ale mea ua e mata whaanonoa. Ai le eisau mai. Ua naore whaanonoa lava o le loto le na. Praise the Lord. E ui ana ui ne mia i whainga tāmati ngā. O na ole mea tupu mai Yerusalema. E le i wao ui ai le tamaiona tiute whai. Praise God. Awale avea whaafitauli. Ma me tutupu. E tau mia ai. Ma tau fia ai. I tātou. Ma yo tātou tiute whai. Praise the Lord. Yo ngate o tātou tiute tono ainga. Ngaruenga. Ekalesia. Whalaputonga. So se tiute. Awa ni avea me tulai mai. Ma me ta fia I tātou me o tātou whaivalo finima. Praise God. Ade tātou te vai hea ne mea. Ele mana o mia ni mia ni na yaso se I nono manua I le tua le ai. Nono manua I le tu ma whai ono tiute whai. Pangalea. Wale mawhai lava I le mātau o tupu. Olo o iai le mea o tupu I le o unana mia. Fesili loa. E kele o mai.
ne mia te o mai. A ole are me e roto whaanono ai. If it makes me for balang, why is your face sad? Though you are not ill, e te o mai. Ora ko inga whangongo ka ngaka o ka umei e fo mai. E leo te mamau wasu. Alma tau tupu. E leo mai ne mia. Alma kua whangongo a pe I fōringa mai wa yese siwa mani. O le hare meu e whanono ai. In whai fōi ofisiri whapena ai a te tatu. O le hare meu e whanono ai. O le hare meu tupu. O le hare meu e le fifi ai. Nei vai taimi mar se fuanga mea lo tupu e le te na malaina mea lo tu like mai se fuanga nei. E iei tangata lo nofo whanondoa. E iei tangata lo nofo le fifia. Peilao de mbia whaanonoa. A wha mai taurare le taria ne mbia tupu. E soi fua e whaavavau de tupu. Se ale mea te re whanono ai, o lo whaatafu na ina le ai, o le mea o iai tunga mau o ta maa, maona pui pui, ua whaumatia I le afi. Aleluia. E lele al toloa e mauru vai. Ala leo manino I le talia ne mbia. Soi fua o tupu e whaavau. Ai, a o whanonoa. O sala tauro whanonoa. O no le whasino manga. Le mea o lo te wai o mātou o ngata maa. O mātou lau whanua mo mātou lau ele. O whaleo ngā ina mo o whaatumatia e le afi. O le ala leo le whanonoa. Ia leli. Mana tuan mta o pumuambuana tu ia ne mia I lumo le tua ia lo faina o ia tupu de vale o ne mia martupo o ia tautua ma o nai ona fesili rola ia tupu se ala le me te mana o what do you want? What is your request? Le ala wa matona tala mai le feitoa. Le fai te toa lea lena tuai di mia I lumo lea tua. Ina ia tafa mai se fina ngalo tupu mo ia. A walo na whanau nau ta inga. So e fo I le vai tele lea Jerusalem. So e atia e pā o whao matia ole o labu o Jerusalem. Praise the Lord. O le ase me te mana oi. What is your request? So if wangane nei tofu uma tātou ma meo lo tātou whananau iai. Ngaruenga, tofinga, so o se vaenga, fale, taavale, tofu al tangata ia malona manaonga. A o leo ua fesili sa o tupu ya ne mbia. O le ale me o lotu. O le alo mana onga. O le ale me te mana oi. Praise the Lord. Le wa matona tala mai fekto. Al tali le fe mai I. Ai le tali atu ne mbia I le tupu. Fai mai. Ona o tatalo atu lea I le tua o le langi. Ona o fai atu o le tupu. Praise God. Pe ona fai atu. Ona mta apu mwambua. O lo fai loa mai ati tato. Le tu ngata le ine mia. O le tangata e mafuta I le tua I le tatalo. O le tangata e ana. O le tangata I ailo na mafutanga ma le tua. Praise the Lord. A God-fearing man. E uia ina ia ese ia lau buama lau ele lo iai. A ele uma fai ona ese ia ne mia. Mai le tua le o au ngā tama. Le tua io
le tua apre amo isa ako mai ako. E le o mawhai, ona esele ai le imbielea, mai le tua soifua. Ai le itali atu na imbiele tu, puwhai mai na te talo le tamai le tua. Praise God. Nga mua ako e afe na imbiele le tua. Pai ona ta ua ni ta upu mua. Lena nono mandua le tamai lumo le tua e ale ana pongi. E ala i te talo. Whatawana. Tuk i le whatutoa o le langi. Mone mana o ngare. Ai whesili le tuk. Ai koe i alta mone i mia le langi. Te talo atu le tua. Praise God. Ele ole tu inga tūle ama tu inga anga. E mana o mia i tātou keu siano le vai te mine. Ai tātou tele itali atu se whawhitauli. Ai are mea tātou tele ito e awhia i aere ta marola. Praise God. E pei o le berena whaiana i mea i. Toi te talo tua i le tua. Ai le itali le tupure. Ma foi se a. I loa en imbia o le tua lea e au le tupure. O le pule le tua lea ma se e mai le tupure. Praise the Lord. Pai mai le tali en imbia ino umana talo i le tua. Pe a fai ele lei ilo fionga tupu. A fai fo i te alo fai lau au auna. A wina tua uta. Leo tali fasili le na fasili tupu. O le aso mana onga, what do you need? Atono elo e mai moa mai olo i ese mana onga yati ai. Hallelujah. Ale talita. A wina tua e uta. Ile a ayolo yaitu nga mau o tama. Purpose lea tama lea. O le calling foi lea ne mbia ila o tafi. Ia ou toe whaia. To restore. Toe wha fo'i Yerusalema. I le mea na iai mombua. Toi au mai le mea na iai. E toi ave le mea sa iai. Praise God. Is to restore Jerusalem. Hallelujah. Te le tātou o tātou au nei lea li. A ue iei te leo vaenga u wha matia e fi. E iei se manu a olo tau fō na whai na mai whai ngarfi. Hallelujah. Ele o tai haole nei e te tātou te wawa ai e lele i a toi whaafo i mei e lele i le mea sai ai. Let God restore what was there before. What the enemy have stolen and taken and destroyed from us. Hallelujah. Praise God. I believe Nehemiah's calling was to rebuild, restore the nation of Jerusalem, the nation of Judah, walls of Jerusalem, rebuild. Hallelujah. Kano ia le loto le taman whaanono manua i le tua ina o tala mai le tala whaanonoa whale o ngā ina pāiuse. O mana o ngā toi whai. Toi atiai. Praise the Lord. A whapea fo ia o na silsila mai wei se mea o whale o ngā ina le whini. O tala whiwhia. Na o lea tua lava e mawhai tātu te mawhai ai. Ona toi atia e le mea ua whaalea maina. Ona toi whaafoi mai le mea ua ave eseina mai ati tātu. Manuia ua ave eseina ona le fili. Lau ori oli ua ngaoi ese e le fili. Na ole atua e mawhai ona tātu toi au mai ale mea. Only with God. Praise God. Lea utatu wawa ai walo whaina ne mia.
Lea e tali I talo talonga al tamam tapu mamu. Hallelujah. Praise the Lord. Tofu atatou ma me ufale angaina. Tofu atatou ma manbuia wa aviseina me atitatu. Ele fili. Au tala fia. Wana ole tua mfem tse fa fusia ma. Praise the Lord. Le ala tadi lo la yone mia. Ona fai baila tupu. Le utali ne mbia le sire me mana yale I lo va ai. Fai sa oa. Tau tala sa oa. Sa o tal noa. Aua le tami tual tal noa. Aua le masal salul tal noa. Lango do fisiri tupu. Ole ale mete mna oi. Ole ale mna onga. Afe metama. Ale leila o fiona tupu. Sito a wina tua ui Jerusalem. Le ai ile lau ele ro tan wayu tama. Te mana o mia te ere te fai. Te atiai. Fai sa oa. O ware fa alo loa tatu. Straight to the point. Tano sa oa. Langa ele stangata ele fifia tano fu ngale e alo tano. Ele anga isa on me mana oa. Tau se fuanga ne mawe atanga tapena. Ele mfain tatu alo ise mai. Na tua mam yonga fa. A o nembia fai sa oa. A wina tua te fiado ko kia embele o te fiado si te restore e te atia te faia le mere u fale ngaina o le tatou ngam ta fa yo terminate te atia e o tatou tangata te atia e o tatou aina te atia e o tatou maftanga maletua is to rebuild, restore mea u fale ngaina mea u fa matia le fili Toi tia e. Toi fa mumbu. Toi fa tula. Toi fa fo i mai. Ai tatu tele ma fai alo tatu malosi. Pe ona struggle oi stamo. Se papel. Le malanga mua mbua le ngau mai. Nga maso. Kau maso e wali I ngal malanga mua mbua le ngadwenga. Ngai wanga struggle. Praise the Lord. Au ne mbia o tangata e mafuta I le tuata. Le ara o tali na mbirfsi. Ave matala tu. Pe fia po e o lau malanga. E te toi fo I mayafia. Ua le lei fo I le tupu. O na ia awina mai lea o au. Na o tupo yati. Hallelujah. Ua lo faina ne mbia. Alo faina e. Alo faina e tupu malana mashofu. Praise God. E fia polo malanga. O dar umelo malanga. Hallelujah. Ala le umatala mal fito. Le umatala mai le fito. Le ualo faina ne mbia. Aisea langa o tangata e mafuta I le tua titalo. Praise God. O tangata e mafuta I le tua anapongi. O tangata o lo o yailo na loto. I lana fasino manga. Praise God. Ele tatu se le au mai le loto le fa ne mbia tatu te tiwai fo I ne vai te. Tatu se au mai le nganga le fa ne mbia tatu te tiwai. Fia ma futa le totalo. Ma ia loto
I bea e manuia. Jerusalem ma. Ia leri. Ta talo ma ana pongi a se tele. Ma whaatino na whaiva montiti. Ale wo o me le aso. E ta tala i ele tua whituto ala. Praise the Lord. O le atua tari mana onga. Le atua tari talo. O le atua whaafonga talo. O le atua tari mana. E whaafonga le atua i le aungani marasailinga a ona tangata. Pa mai wale leifo i lea, wale leifo i le tupu ona i awina mai le o au. Na u tau po foi i a te ia. Le wafina ngalo le tupu. Le wata tala le tupu whitutoa. Le walo faina le tupu na imbia. E pe ona talo ina imbia ta upo e mongua. A ngai. Le imbia a fai le mea e te tau ona fai. Ui ai le mana i ora ngalwe ngana imbia. E le ima fai ona tau fia el tama. Mai lona loto. Jerusalem malari. Fasino mangala. Hallelujah. Le mo tala me tupu fito. An alu male manduia angai. Go. Praise the Lord. Fai mai. Fai pai mai. Fai pai fito. Na te watu el mana onga hana mia. Praise God. All that he needed was for the king to grant his release, to say, yes, Nehemiah, you may go. Go and do what you have to do. Go and rebuild Jerusalem. Go and restore what was taken away, what was destroyed. A whai le le tupu, ia au mai ni tusi a te au, ia li i e pule i ona tala ato re vai tawhi, ia la tu momoli atu ia te au, se ia o wo'o i uta. Praise the Lord. Mana ia tangata e mafuta i le tuol talo. E le one manatu. I o e mea tupu e wha mai tamba, ma dia mai ala uwhionga tupu, a mai a nkakanga. A mai a sau tusi, nango o whamau, tusi whamau nia. Ina ia mwhaiona ave ia li e pule i talato mai tawhi. Ia momboli o ia i uta. Momboli marasanga rei. Praise the Lord. Leo tātou te wawa ai i le alo whaina o na imbia. Leo alo whaina na imbia, e le tupu. Ile malea, olo o iai le alo fatu noa o le tua i lunga o tamo ne mia. Ma se tu se avatu i leo leo talato lwe tawhi, mo moria i uta, lua, se tu se ave ia a safo, le leo leo o re vau. Au maingi la au, praise God, i ia le tua. O manatu e maua tangata e mafuta i le tua talo mana na pongi. Tusi a mai le ave i tangata o lo talato vai tawhi. Ina ia o saunga le mu man vialta mai lana i lau elo Jerusalem lua. Se tusi a ave a asafo o le leo le vau. O le e pule le vau matua. O lo va aia le vau matua. A mga miengi la au. Praise the Lord. Mai la e mga mi fai e fatu o le pa. Dale mero mga mi lewo de ngata o tatalo atu na mbia ma ngani ile ya saunga le mbule fenga malanga. E te mai ma mi fa tau nu waile
le mana onga resources. Ai ka penga mai ai. E ta penga mai le tuponu ese. Le tupolo ia no fo au nam tau tuai. Praise God. Vai la ia rao ngā te lo fi auli. O fea se vaenga lo e au nam e tau tuai. Ngā lue ma le wha maoni. Au nai ma le wha maoni. Ona i eile aso. E eile taimi. E tau ia ilo wha maoni. Praise the Lord. Lele wa laku mga o ngarama. Mai ni se avea u yuta. Masau kusi ave tupi le leo wa ia la mga omiengi la au warfa mo mboele kere fai lea. Toi ati a ina o pa o Yerusalema. Ele se mea kusu e o ka penga umakwa i malanga mea. Hallelujah. Wala faina na imbia. Iale. Na faya tupu pe mana ongane imbia. Fa tau no wina tupu mana ongane imbia. O maitanga te o mana imbia. O alipule. Au mai mala au. E ave fa ongai fai e futo ama pau Yerusalem. Ai te pena e tanga tonu esi. Fa ongai ne le tua tanga tonu esi. A ware mana onga o na tangata. Praise the Lord. Si o le tua e hau mea umalava. E leo ni tangata le tua ma e mau war fasua le tua. E oa la fasua le tua. Ala rea. E sau mai i le mea ono foi na imbia. Ia resources o mea fai tino e ngare anga i e mea fai. Praise the Lord. Le wanga ina imbia. O ne imbia le eru malanga non top. O le top wai le i o malanga. Na toi fo i mai tafeanga. Malanga mua buana a mai se papel. Malanga mua bua se papel mai a toi fausian man mat. O le malanga lona lua. Malanga mua bua manga pike o tele hale o tangata toi fo. O le malanga lona lua na tai mai e leo stabulanga lea por TUPU por whaia onga o le upo le tua tamo e sera. Ma ta whaia e sera. E toi whawhangu leo le wha le hanganga o tangata. Upo le tua. Tula fono le tua. Tangata ia. Ma malanga lona tō. O le malanga la le pito i to e titia tangata. Tai mai e tau tuaina. Tamale o neimia. Ai o bai ma me fai he malanga rea. Fatino e ngarwenga. Ai so se mea wale le. E iai are fili whaara velavi. Awane o tātou mana. A so longa le le tatu sa valinga. Na tu mau ai pere i le so longa le le ai. E iai le te me so wale vasa. E e te me angere fa. E te me luka e le tai. E zalo. Walo faina ne mia le tupu. Wa ia fa tu wina ne mia ngai loa. Ave ia le oke ia ngai. A watu matangata i soswani ya te ia. A watu mo me mana o mia mo le ngalwenga le ngai fa. Ai e fa la vela. E e ka kengo ya sene palata. Matangata no ya tovia. O kamaya. O rau sa amoni. Ama kwa ile fia tangata ia ile malanga skamone mbia. Famai moto iti ngā ia tangata. Praise the Lord. E isi teimi alo whai na tātou ma ua vai tangata whaamunianga le atua i o tātou tangata. E vai tangata ua si tia le atua tūlanga ma ua alo whai na le atua le o nanga.
e tangata tingai. Not everyone will appreciate and celebrate your blessings. E leo tangata umala tu te patipatia malatu wa mana iaina fa mundianga le tua ma faea le tua i le soifuanga nei e ia tangata tinga ala le ku va e da wali ia sale pala tamatofia ngam ko ki ngar bere e ala ulo te vale. Praise the Lord. No inga o whawhitau li fo ia anga i mai teimi o le manu ia marasolo ngali e rongi mea fau e tūla ia whawhitau e ia tangata whaalawelawa. Praise God. Fo e posu kasi ngai la leo tau nuu whainga malanga Jerusalema. Ai man tō whinga malanga i o tō i titi o tangata le malanga i a leo maratere o mea whātina nga luenga. Ia rere. Leo tau uman wia whinga malanga ne mea. Jerusalema. Ai ire mea na whai ne mea. O le pōlea. Na halua i tama ma vanga ia pa Jerusalema. Nehemiah went and inspect the walls of Jerusalem. Langa o langa lea mana onga ma o langa lea matawhaioi o pa Jerusalem. Leo tau nuku le nofuanga. Au lea na vupo. Na whata ambilo i tama e wawa ai pa Jerusalem. Praise God. Sa valinga nei. E iei temi tātou te lose focus ai. E iei temi tātou te se mai ai i le vala au ma le matowhinga le atua. Praise the Lord. E temi tātou te whape ai walawa ia lea. Pe wa se whaisinga koma, whaisinga marolo. Lea mo taunu i Jerusalema. Ai o Nemia. E le marolo o tama. Taunu i Jerusalema. Ai o le po. O Nemia manai tangata. E o e vanga ia pa Jerusalema. Whaitotoa e le aise pā le se whaitotoa e le iyo o ai le asisinga a le imia. He is a man with a mission. Nā o tangata o le alu man misiona, le alu misiona pā o Jerusalema. Tre atiai is to rebuild, restore. And I believe that should be our mission too. Restore our relationship with God. Restore ourselves. Rebuild ourselves. Rebuild our families. Hallelujah. So e tia e o tatu tangata. So e tia e o tatu aina. So e tia e mafutanga. So e tia e whaputuputonga. So e tia e kalesia. So e tia e whainganu. So e tia e whaingamalo. Ialeri. Langa ele se era foi por sa foi a uma se loa prenga benga ai le walu tamai vava ai issues o meo o fale ngaina o vainga o fafitauli o lo nga fa malea tu o faitoa malea tu o faitoa le vai ngorpa hallelujah. Understanding the problem. Malama i le whaafitauri.
Aele amataina ngal wenga le walu de mbie fai. E mana umbie ni mbie na halu se va aya se yafea. Ila ye sona malam lama anga. Ifa afita uli tektasi. Olo ngafa malea fetutoa. Malea fetutoa. Malea fetutoa. O pau Yerusalem. Hallelujah. Malava le ta umea tita tolu to ingata ngata le tamare. O tangata olo iai lunga re whaamano malunga o le alofatu no le tua. Olo o alu ma le alofatu no le tua. Olo o alu ma manuia. Olo o alofaina e le tua. Ia le. Praise God. E te ramu tau kia. E mi noine mia. Ai ana tangata olo o mane mia. A few. Praise God. I'll tell her just by a few men. I set out with a few men. Not make the ngata out. Not make the ngata filialoa. Olo manemia. I let ya find a little manato nemia. Ma fuese. My favorite super bad. Ole a ao le tua. Olo o ia te ia. Sale leile ao le tua I lunga ia te a toa mre upo tupu. Praise God. Olo o iaile a ao wha manuia le tua I lunga o tama. Langa o tama I sa ile ale te talo mana anapong. O tama I mafuta le tua I ui a sa isere mea ngufuai. Ele alo ese tama mai lea, whasiramanga. O lea tua o Yerusalema, o lea tua o Israel, o lea tua leo Isaako, o Iakopo, ma Abraham. E alu ala tama le anu whambianga, le anu mare alofa tu no le tua lunga ia te ia. Ele ma lea, o lo alu ma whamon ianga le tupu. O le sa au na matau tua. Sa tau tua I mara whamaoni, ala le walu ma whambianga. Alu afe me mana ombia muranga. Praise the Lord. Iele a ole alu tamaria manai tangata no ni nai tangata. Langan malanga le samunbuli ito ititi tangata. Ole malanga picture ito ititi le ole malanga au tangata na fata funaina. Tangata tafenga. Le ama ene mbia. Ara ngat wenga leo mai tamai fai. Ere ska mai ngat wenga. Ai nga o mai me umai fachi le ngat wenga. Ai sea walo faina ne mia. Praise God. Samoa. Faina fa peatu. O oe ma o tato o tangata walo faina. We are loved by God. Praise the Lord. The grace of God is upon us. His favor is upon us, is with us. O tātou o tangata alo whaina. O oema o tangata alo whaina. Hare o tātou muli mawina. Le alo whaina el tamalea. Alo whaina el tupu. Alo whaina el tangata alo o maia. E fisosoani a te ia. Ia lele. Merfai pas merfitu. O tūlai de mbia I lumbo tamaya. No me tangata. Praise God. Wa tau sira fiare malaia wa ia tita tau. Wa whatafu na ina Yerusalema. Maona pui wa sisundu I le afi. O maia. I nā tātou whaia pā o Yerusalema. That was his mission. That was his calling. To fight pā Yerusalema. To atia e pā Yerusalema. To rebuild and restore walls of Jerusalem.
Ska mai lau ngā ka marenga whai. Ska mai wha malosia. Ska mai tau talanga. E re mga mi pakala whapea. O tau sira fia re malai wai ati tātou. Whātafu na ina Jerusalema. O le tātou whātira manga lea. Praise the Lord. Ona pui pui wa sunu. Whaamatia le afi. Ui I lea. Tātou te lero nofo I pe whapea. Praise God. Ui I lea. Tātou te leto I lalo I pe whapea. Ui I lea. Tātou te lero nofo whaia ina I pe whapea. Langa o mele o tu le loto, le motu ele tu ele loto o tamalea. Toi atia, toi whaia, pā Jerusalema. Langa o ke mingi, wa oro whai mato e mai ia nutua oi ia Jerusalema. Sai mai whaia nukua le tua se vai o ringi pā. O a kuarwhiri a whamaki o ringi pā. Ora mele le tu le loto o tamalea, ne ai la. Ora to I lalo e umane. Defeat stops right here. Hallelujah. We are changing that now. Me la suir ka ko pese. La ka ko le ko pese to I lalo. Langa lea whātafu na ina pa. O le atatu pe pese I le leo o le manu malo. Langa ka mo walo whaina tama. Ngai o inga I e re whaina tangata alo whaina. The favor of God is on him. Hallelujah. Ai o mai. O le to I lalo e umani. Kako e sui kako pese. Sui kako whaki. To fight by Jerusalem. Let us rebuild the walls of Jerusalem. Hallelujah. Samboa. Joetia e o tatu tangata. Joetia e o tatu ainga. Joetia e o tatu mafutanga. Praise the Lord. Lava yerto ilalo. It is time to rebuild. Isaiah, langa ruta toilo o tato tangata lo faina. The grace of God is with us. The favor of God is on us. Praise the Lord. O mai koe fight back. So that we will no longer be in a disgrace. Awanga I whalu maina I tātou, o re whalu mainga e uma nei. Put a stop to that. Langa whiri, o re pōko I whiri. Pōko I whiri. Ka wheka koe loa, ka koe loa mai ai o I le whatoanga. E mo I e a whai atu le tua e au reilua pa I moro aile I le fuala. Pōko ia. Ala metu. Ngai ur whaalu maina I a leo ngāri I ngai konga whatoanga. A leo o I. Leo whai maina I mia. Ur whaalu maina. Wa kaunguma. It is time to stop. Let us rebuild. Te whausia. Te etiai. Te whafoi tātou I le mamalu o le tu. Whai e nei mea nei me uma molona mautino molona I lo. O ia ua alo whaina. O ia o le au auna alo whaina. Aore are tani tangata ia. The very few people that went with him. Now nei tangata. Whamatani tangata ia.
Ora whapea mai leo I lātou. I nātula ia tātou whaia ia. Aleluia. Ele kele liankala. Le kele se la ngang imbia. Ele kele funkala kakai e o mai e fiosoan. Hallelujah. Let us start rebuilding. Let's get started. Let's go. Let's do it. Kako whaia. Kako oia. Whatauru. Ona lātou whaamaro losia I le nei ngaduenga le lei. And they set their hands to this good work. Ora ngaduenga le lei. E leo se ngaduenga mo le tangata to tasi. E leo se ngaduenga ka oe se ngos ngaka. Ora ngaduenga le lei. Mo le mahalo. O Yerusalema o Utah. Ako wōra ia. Waro whaina ne mia. Nā ni nei tangata a olo ata tua. O lato loto. O lo mawaina le loto lea o lo rea ne mia. Tuetia. Praise God. Praise the Lord. Fa uma iltala. Pero no vai atu. So se mea wale lei e ia iarfi. So se mea wa mata ngofie mana ia e ia iarfa ala velafi. Ayo mai da wari iyo. Wari iyo sen pala kama tovia. O mai wa ingo mo wa mai e kama fa leanga fa ala velafi ngadwe. Yo no vai atu ia ia fa fitau de tula I melala. E ia fa ala velafi tula. Ai o le mana ia tali tangata walo faina. O mai tali tangata lea. O le tua le langi. O ia lava na te whamanuia mai a ti mātou. O le mea lea. E tūla ia o mātou mānau au na. Ma whaia renga duenga a autou. E le iso tau tofi. Po se pule. Po se wha manatunga. I Yerusalema. Tade tangata e waro whaina. Tade tangata e mafuta I le tua. Praise God. Ki eleri. Au mai nei le so na mo tātou. Whai tātou matangata tia e. Whai tangata matangata e toi wha mumbu ma toi tia e ma toi wha fuxia. Ia se mea wala I loa. Toi tia e o tātou tangata. Toi tia e o tātou ainga. Toi tia e mafutanga. E o nei mia. O oe o tangata alo whaina. O tātou o tangata wa alo whaina. Wha maoni le mea o tātou ngā luma una iai. Langar wha maoni ngā alo whaina mai ene e mea tuku. Na o mai e mea umai whaina ngā ruenga. Do not burn bridges. Do not burn bridges. E wha maoni iai. Hallelujah. Praise God. Se le sona mana ia na le mea umai ina tāpura. So se tangata e mafuta le tua talo. I tali le tua. O so se mea fo lo tātou ngā lue mai. Mau omnai. Wha mauti. E tau wia ma alo whaina ele. Alo whaina I tātou. Praise God. Ma I saunia fo ele tua tangata. Mbori ngā ruenga. E tāpena ele tua. O tātou o tangata alo whaina. Ele vai na imbia o norfiti. E sea, maramlama le imbia. O ia o tangata ua alo whaina. O no tatu te au te loa le la wha mai I tatu tapu. Sa mō mano wha mai. O ia tangata alo whaina. O tangata alo whaina. O tātou tangata alo whaina. Toi whausia. Toi atia e. O tātou tangata. Rebuild what was destroyed. Restore what was taken. You are loved and favored by God. Faman riele tu ero finangalo. Faman riele tu el misiona a global kingdom. Faman riele tu Samoa na tupi. God bless. Se fua. Amen. Half time.